Это могут подтвердить старшие ваши жители. И сегодняшний день она сама не может здесь быть, но свою толику своего присутствия она вам подарила в виде маленького вознаграждения, которое я передаю директору школы. Будьте счастливы, это дорога вперед в будущее, которая у вас защищена огромным тылом этой школы, куда вы всегда сможете прийти за советом, за помощью. Ваш живем баланс До свидания. Выражаем огромную благодарность Неле Михайловне от имени коллектива школы и, конечно, от имени всех. Все. Третья четверка игроков. Штат срагубеднат, маевчитан. Манау чудо салат рубахашну. Ай штаячит амазачинан. Ажил онждарма сартсал. Дӕ бон у, мӕ къона, табуафси. Сектор сок пи, ӕвӕццӕгӕн ӕй фехъуыстаис, уым дӕр курдиӕттӕ кӕй агурынц, уый. Уанцон нӕу, уый та цы проблемӕ у? А фӕстаг рӕстӕг мӕ талант куыд уыд, случайно байгом. Тархъӕды бӕласы калын нӕ комы, тӕхуды йемӕ цӕрынӕй бафсӕд. Горӕты байгом дзыхъхъыныл къӕрид. Омӕ цъӕхцӕст ӕрвадзыг, радзур-ма мын, кӕцӕй дӕ? Ӕз ӕрбацыдтӕн дуканийы сыхӕй ӕмӕ куыд уынут, афтӕмӕй афтид къухӕй нӕ мӕнӕ ацы дыргътӕ айсут мӕ фӕзылды. Мӕ сразы сымахӕй бар ракургӕ ӕз дӕр амонды цалх ныссивон. Цӕума. Сектор сог ма нӕ барабани. Бӕргӕ хорз уаид, нӕ хъӕуы амбулаторийы дӕсны дохтыр куы фӕзынид, уӕд. Табу дын кӕниккам. Сызгъӕрин тӕбӕгътыл дӕр дын кувиккой хъӕуы адӕм. Дохтыры бӕрнон бынат куы бацахсис, уӕд. Фӕлӕ, куыд иннӕты, афтӕ дӕу дӕр дӕ арӕхстдзинад равдисын хъӕуы. Цӕхӕр ныккал уӕдӕ. Ӕз мӕ уарзон скъолайӕн цы кафт бахъуаг кӕнон, уый мӕхи дӕр нӕ хъӕуы. Табуаф! Ай лӕппу, лӕппу, кӕй лӕппу дӕ уӕд? Я мальчик с Востока, Гӕззат хъӕуӕй дӕн. Мӕ дӕр уын тӕвдфыдджын. О, мӕнӕ дӕ цас уарзын. Ӕрзилон? Ӕрзил дӕ фӕхъхъау. Сектор гми, дӕ хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ та уым дӕр курдиатджын лӕппутӕ хъӕуы. Дӕу та сыгъдӕг талант хонынц. Рӕстытӕ дзурынц. Гино, гино, гис, бирӕ, бирӕ хца мӕм ис, мӕ дзыппы сӕ дарын, мемӕ сӕ хӕссын, алкӕй мӕстӕй марын, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Ӕмӕ уӕд архитекторы чызг, ды дӕр дӕ хуынтӕ суӕлӕнгай. Мӕнӕ уын Сатанайы нӕртон бӕгӕны. Ма йын ныууадзут ног азмӕ, сӕнхъиздзӕни дзӕгъӕлы. Хӕйтӕйт лӕппутӕ, ӕрзил ма мӕ ди царды мини-диск. Сектор сог у, ай-да-ха, господа офицеры! Уӕдӕ кӕд афтӕ у, уӕд ды дӕр дӕ курдиат рафтау мӕ дӕ таланты бричкӕ дӕ разӕй скӕн. Уый мын афӕрай. А-фӕстаг рӕстӕг мӕ цардмӕ ирон сфӕлдыстадмӕ аивад ӕрбагуылф кодтой ӕмӕ сӕ уылӕны бын фӕкодтой. Цыбыр дзырдӕй, скъолайы куыддӕр ссӕуын, афтӕ Къоста ирон фӕндыр сходу мӕ къухтӕм райсын ӕмӕ хъазт саразын. Ӕвӕццӕгӕн, Къостайы сфӕлдыстадӕн уӕлдай аргъ кӕны. Раст зӕгъыс, уӕлдай тынгдӕр та уарзын мӕнӕ ацы ӕмдзӕвгӕ. Сӕныккӕ хизӕнӕй фесӕфт, Мӕ бонӕй нӕ фӕскъӕмӕй дзуры, мӕ зӕрдӕ куыйтӕй бахӕрой, уынгӕг кӕны. Куыд дын ӕнцондӕр у, афтӕ мӕ хуры хай. Сӕныккӕн хизӕнӕй фесӕфт йӕ мады хо. Хърихъупп цӕстынгасыл рагӕй уыд ахуыр. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, мехъ кӕмдӕр фӕцыд. Мӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕ мын айгӕрды. Мах дӕр уӕдӕ Дзерассӕимӕ нӕ фидӕнмӕ дуар хуынкъӕй бакӕсӕм ӕмӕ ныззилӕм барабан. Сектор приз на барабане, приз в студию. Куыд зонут, афтӕмӕй ацы аз зындгонд у зындгонд цаутӕй. Канд уӕ сыгъзӕринты нӕ уадзут цардуӕрӕх фӕндагмӕ. Ацы аз ма у Уӕлахизы 65 азы юбилей. Ӕмӕ раст нӕ уыдзӕн, Уӕлахизы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыдон иу минут цӕмӕй алӕугӕ куы нӕ ссарӕм, уӕд. Бузныг, цардыл уын аудӕн. Хӕрзӕрӕджы Црау культурӕйы уыд стыр бӕрӕгбон. Нӕ районы культурӕйы галуанты хсӕн ацыдис фестиваль «Истоки». Уыцы конкурсы карз тохы бацӕугӕйӕ нӕхи клуб бацахстой фыццаг бынат. Ӕмӕ та ногӕй сыгъзӕрин кубок нӕхирдыгӕй фӕкодта. Уырны нӕ, уыцы кубок нӕ клубы къӕсӕрӕй кӕй нӕ уӕлахиздзӕн, уый. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ кълас номӕй зӕрдиаг арфӕтимӕ айсут нӕ гыццыл лӕвар. Ацы аз ма нӕ хъӕу бӕрӕг кӕны йӕ 100 юбилей. Бирӕ рӕсугъд арфӕйы ныхӕстӕ сымбӕлдзӕн нӕ хъӕубӕстыл. Мах та бакӕсдзыстӕм йӕ номыл ӕмдзӕвгӕ. Цырау. Фӕрнӕйдзаг у нӕ хъӕубӕстӕ Цырау. Дӕ цардамондмӕ кувдзыстӕм цӕрӕнбон. Куыд зынаргъ дӕ, куыд адджын дӕ мыдау. Куыд сыгъдӕг у нӕ уарзт дӕумӕ, ӕгӕрон. Хуыцауы дзуар, дӕ дӕлбазыр нӕ бакӕн, Дӕ хорзӕхтӕ нын ма бакӕн ӕвгъау. Нӕ хъӕубӕстӕн зӕрдиаг арфӕ ракӕн, Хъӕбулау нӕ дӕ узӕлдӕй рӕвдау. Хӕсты цӕхӕр нӕ бӕстӕйы куы сыгъта, Дӕ хъӕбултӕ куы лӕвӕрдтой сӕ цард, Мӕлӕтӕй сӕ Хуыцау дӕр уӕд нӕ хызта, Ӕнустӕм у нӕ хъӕубӕсты сӕ кад. Дзырддзӕугӕ лӕгтӕ бирӕ ис нӕ хъӕуы, Куырыхон зондыл алкӕддӕр хӕцут, Кӕстӕр фӕлтӕр рӕствӕндагыл ӕвӕрут, 100 азы ӕнӕнизӕй цӕрут. Црауы хъӕу Ирыстоны рӕсугъддӕр. Йӕ фӕсивӕд ирон ӕгъдауыл хӕст. Зӕгъынц сымахӕн хистӕрты зӕрдӕтӕ, Уӕ цардвӕндагыл макуы фенут хӕст. Цӕрут фӕрнӕй сӕдӕгай азтӕ бирӕ. Хӕссут бӕрзонд нӕ хъӕубӕстӕн йӕ кад. Ӕрттивӕд црау йӕ тӕккӕ астӕу Ирӕн, йӕ сабыр царды бирӕ уӕд бӕркад. Нӕ хъӕубӕстӕ, дӕ фидӕн худы хурау, Дӕ ивгъуыд та сӕуӕхсидау зыны. Дӕ абон бон мады фӕлмӕн худтау Рӕсугъд сомбонмӕ разӕнгард кӕны. Уӕдӕ та нӕ хъӕуы сӕдӕазы юбилей ӕрхъуыды куы ныуадзӕм, уӕд уый дӕр раст нӕ уыдзӕни. Црауы хъӕуӕн иуӕндӕсӕм къласы рауагъдонты номӕй зӕрдылдарӕн лӕвар. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы бӕгӕныйы къусӕй хъӕубӕсты цӕрӕнбонӕн иумӕ дыууӕ хатты кӕй не Ӕрбахизгӕ уӕ цӕст ӕрцахстаид мӕнӕ ацы цӕхӕркалгӕ нымӕц. Хуымӕтӕджы нӕй уым. Уыцы ацы аз нӕ уарзон скъолайыл ӕххӕст кӕны 30 азы. Уыцы скъола, уыцы 30 азы дӕргъы ацы скъола рауагъта 10 ӕмӕ 20 рӕсугъд ӕрыгон фӕлтӕры. Абон та мах уадзы цардуӕрӕх фӕндагмӕ. Махӕй никуы ферох уыдзысты ахуыр азтӕ, уарзон ахуыргӕнджытӕ, райдзаст скъола. Бирӕ рӕсугъд хъӕлдзӕг цаутӕ уыди уыцы 30 азы дӕргъы скъолайы. Ӕмӕ мах фӕнды, цӕмӕй абонӕй фӕстӕмӕ уыцы цаутӕ историйы куыд баззайой. Зӕрдиаг арфӕтимӕ айсут мӕнӕ ацы лӕвар ӕмӕ дзы хъӕлдзӕг бӕрӕгбӕттӕ исут. Уырны нӕ, не скъолайы 100 азы юбилейыл кӕй сымбылдзыстӕм стырдӕр лӕвӕрттимӕ. Уӕдӕ сусӕггаг хъуыддаг нӕу, ацы аз ахуыргӕнджытыл азыл нымад кӕй ӕрцыд, уый дӕр. Уымӕ гӕсгӕ мах ныхасыл банымадтам нӕ рӕсугъд, нӕ уарзон, нӕ фӕлмӕн. Ӕгӕрон уарзтӕй нӕ чи уарзы, мады цӕстӕй нӕм иуӕндӕс азы дӕргъы чи фӕкаст, уыцы ахуыргӕнджытӕн ӕхсызгон лӕвар ракӕнын зарӕджы хуызы. Зары Бутаты Эльмӕ. Циндзинады апахтӕнӕй, циндзинады азарӕй, Хонды къӕхтӕй барухсӕнӕн ӕрттымдзӕгъдӕй фидауынӕн. Дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут, уӕ фӕндӕгтӕ рӕстмӕ цӕуӕнт. Осетинский народный танец приглашения. Хонгака. И мамы. Им кажется все, но проблем больше нет. И школьные где-то программы, и школьные где-то в тумане программы, и школьные банки, и школьный буфет. Мы помним, как мы первоклашками были, как нас наставляли, ругали, учили, сердито смотрели, но все же любили, хотя наш учитель об этом молчит. Мы школу свою будем вечно любить, куда бы судьба ни забросила круто. Скажите, ребята, а можно забыть жилище добра и тепла, и уюта? Здесь первый звонок прозвенел невзначай, Здесь первый учитель, здесь радость мечтаний. Нет, школа родная, не скажем прощай, но скажем, любимая, до свидания. Придем, как приходят домой сыновья, придем поделиться, подумать, поведать, и в горе, и в счастье ты примешь меня, разделишь со мной и печаль, и победу. Прошло 11 лет, словно майский рассвет, и вот позади наши школьные годы. Уже не вернешь эту радость побед, контрольные, слеты, походы. Спасибо за радость прекрасных мгновений, как в сказке открытые нам чудеса, за годы труда, за минуты волнений, за школьные ветры у нас паруса. Учителя, мы так хотели с детства быть похожими на вас и так хотели вам всегда в любви признаться. Звонок последний школьный разлучит сегодня нас. И жаль, конечно, расставаться. Из детства завтра в юность перейдем, и школьный свой багаж с собою унесем. От багажа тепло, от знаний и любви, которыми вы нас надолго запасли. Мы долго будем помнить школьные года и вас, наши любимые учителя. Пусть солнце светит ярче вам во всем, и низкий-низкий от души поклон. Слышите голос человека, который в школе стал вашей второй мамой. Вам слово, Фатима Юрьевна. Дорогие, родные, любимые мои выпускники, в сложное, трудное время вы покидаете школьный порог. Как никогда сегодня человеку не хватает добра, уважения к друг другу, взаимопонимания. Хочется верить, что именно вы превзнесете мир, веру в добро, а сами будете бесконечно счастливы. Помните, что человек – это самое гордое творение природы. Ему подчинились земля и небо. Человек строит великолепные города, покоряет далекие планеты, выращивает прекрасные цветы. Пусть ваши руки будут руками Созидателя. Честно и добросовестно относитесь к любому делу. Никогда не изменяйте своим принципам. Будьте верны своему слову, справедливы и добры к людям. Помните, любовь делает человека красивым. Берегите ее. Пусть будет она светла, как солнце. Помните, что улыбка матери – это символ чистого и прекрасного чувства человека. Пусть никогда эту улыбку не погасят слезы, пролитые из-за вас. Пусть всегда ваши плечи будут готовы принять на себя заботу о своих близких. Желаю вам добра и счастья, удачи вам, в добрый путь, а на экзаменах ни пуха, ни пера. Подошло время самой торжественной минуты нашего праздника. Сейчас прозвучит последний звонок для выпускников 2010 года. Право дать последний звонок. Право дать последний звонок предоставляется выпускнику Газданову Ацамазу и первокласснице Азиевой Милане. Дорогие выпускники, удачи вам на экзаменах. Всем спасибо. В добрый путь! Многие девчонки и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись и с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери, ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. И звонок звенит украдкой на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усядусь дома. Напишу, о чем мечталось всем, кто был со мною рядом. Школа, школа, я скучаю по тебе и по ребятам. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю, я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю, я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. А, цӕй фаг у. О. Чи?